Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Бютеу къралыбызда кибик бизни республикада да физкультурникни байрам кюнюн «Зарядка со стражами порядка» деп белгиледиле. Теберди шахаргъа 140 джыл толгъан юбилей къууанчына бютеу республиканы миллети джыйылып, ариу халда ётдюрдюле. Джайны ариу кюнлерин толу хайырландыра, фермерле мюрзеу джыйыуну тохтатмагъанлай ишни бардырадыла. Къарачай джашла бла бирге Минги тауну башына «Халкъыбызны басхан парий» атлы итида чыкъды. Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид республиканы парламентини председатели Александр Ивановну, вице-премьер Евгений Гордиенко бла ЖКХ-ны эмда строительствону министри Семенланы Ринатны чакъырып, кенгеш бардыргъанды. Анда эм баш соруу джангы окъуу джылны башланыргъа кёп къалмагъанын билдире, ремонт этилген школланы мекямлары къаллай болумда болгъанларындан, окъуу джылгъа хазыр боллукъмудула деп соргъанды. Бюгюнлюкде бизни республиканы ичинде кёп школ ишленеди. Аланы ишлери бошалмайын, келир окъуу джылгъа да кёчерикди бир талайын. Аланы алып айтсакъ, эм биринчи Учкекенде 960 окъуучуну орну болгъан уллу школ ишленеди. Аны мекямы алкъын ишленип бошалырча мадарда джокъду. Экинчиси, Адыге-Хабилде 600 сабийге орну болгъан уллу школ ишленеди. Ол да хазырлыкъдан кенгдеди. Зеленчук районну Къарданик школу 165 сабийге орну болгъан гитчерек школду. Аны иши да созулгъанды. Аладан сора да школлагъа къошакъла этиле турады. Аланы къурулушу да быйыл джангы башланнганды дерге боллукъду. Черкесскеде 600-ге джууукъ орну болгъан 6-чы номерли орта школ бла Хабезде 264 орну болгъан лицей-интернат ишленеди. Андан сора да республикада энтда тамамлы ремонт этиле тургъан да 24 школ барды. Ма аланы да бешисини ишлери келир джылгъа ётерикдиле. Аладан къалгъан школланы кёбюсю 1 сентябргъа хазыр болургъа тыйыншлыдыла. Алада сабийле келип, 1 сентябрда ариу джасалгъан мекямлагъа кирип, окъуп башларгъа тыйыншлыдыла. Аллыбызда кюнле бизни барыбыздан да уллу джууаблылыкъны излерикдиле. Не ючюн десенг, школланы хар не кереклерин джарашдырыргъа, сабийлени окъуу кереклерин тапдырыргъа, устаз коллективлени класслары, сабийлени олтурургъа столлары, окъуу керекле джарашыргъа тыйыншлыдыла. Джангы окъуу джылны башланыр кюню джууукълашханды. Хар бир адам да анга хазырланыргъа тыйыншлыды, деп кенгешни бардырды республиканы башчысы Темрезланы Рашид. Знаменка элде орналгъан «Лесной» атлы лагерде спецназны къуллукъчулары сабийлени саулукъларына джарарча «Зарядка со стражем порядка» деп тюрлю-тюрлю спортдан эришиуле этдиле. Знаменкадан Джанкёзланы Медина хапар алып келгенди. Саулай Эресейдеча бизни республикада да полицияны спецназны эмда наркоконтрольну къуллукъчулары бир болуп, Знаменка элде «Лесное» деген лагерде джай солууда болгъан сабийле бла бирге уллу мероприятие ётдюрдюле. Ол биринчи спорт оюнладан башланды. Андан сора спецназны «Гром» атлы бёлюмю кеслерини сынамларын кёргюзтдюле. Сабийле шкокладан бояула атып эришдиле. Кюнлери бек зауукълу ётдю. Бизни къуллукъчуларыбыз наркотикледен къаллай бир заран болгъанын да айтдыла сабийлеге. Таякъ бла, бычакъ бла чапханнга да къалай кеслерин сакъларгъа керек болгъанын юретдиле. Республиканы наркоконтролундан келген къуллукъчула да наркотикле джаш адамлагъа къаллай джарсыула салгъанларыны юсюнден хапар айтдыла, юлгюле келтирдиле. Сабийле да алагъа кеслерини разылыкъларын билдирдиле. Война зат башланнган заты болгъан болса, Аллах бермесин ансы. Башланнган заты болса, керек боллукъду. Просто ма семьянгы защищать этерге керек боллукъду. Къайдам, анда неме, просто пластмасс немеле бла. Биринчи пластмасс бычакъ бла юрен, потом обычный бычакъ бла да, неме, сюйюшюрге билирге керекди. Неме, спорт бла заниматься этмесенг, къалай этериксе, бир таякъ болсанг, вообще-то, алып къойсанг. Лагерге келген джамагъат, уллу-гитче да, быллай джыйылыула амалсыз кереклисин чертдиле. Айтылгъан, кёргюзтюлген затладан оюм этерле деб ышанабыз. Джанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, джангылыкъла, Къобан район, Знаменка эл. Хар джыл сайын да августну бу кюнлеринде физкультура бла спортну сюйгенле байрам кюнлерин бютеу-россия акция этиб белгиледиле. Анга бизни республикадан сабийле башлаб уллулагъа дери къошулгъандыла. Озгъан кюнледе бютеу-россия акциягъа къошулуб, физкультура бла кюрешген, анга уллу эс бёлген джаш да, къарт да болсун, спорт бла кюрешгенлеге аталыб байрам болады. Ол байрамгъа биз барыбыз да къошулабыз. Спорт, мен билген бла, саулукъ, эсенликди, кючдю, къарыуду. Сабийлени гитчеликден спортха юретиу Зеленчук районну МВД-сыны ветеранлары бла общественный советини тамадасы Батчаланы Мухат, общественный совет бла МВД-ны Зеленчук советини члени Анна Запорожец, джаш тёлю политиканы бёлюмюню тамадасыны орунбасары Наталья Бельданская, «Единая Россия» партияны члени Наталья Резвая, окъуу-билим бериу джаны бла спортну методисти Каргаев Фраль, дагъыда башхала келиб, сабийлени кёллерин кёлтюрюрча махтау грамотала бла саугъала бердиле. Бюгюн сабийлеге биз поприветствовать этдик. Зарядка, составная зарядка, аны да ётдюрдюк. Бюгюн дагъыда, аны тышында дагъыда бюгюн День физкультурника эди. Аны бла да башладыкъ сабийлени, воспользоваться этгенибиз бла, бу случай бла болгъан, ёсюб келген тёлюню, физкультура бла кюрешгенлени барын да алгъышлайма бу уллу байрам бла. Аллах барына, Аллах саулукъ берсин, кюч берсин. Быллай ишле, эришиуле джаш тёлюню спорт бла кюреширге илешдиреди. Алай бла быйыл бютеу-россия акцияда, «Зарядка со стражами правопорядка» деген акцияда Зеленчукда да джакъладыла. Чотчаланы Ахмат, Малхожев Олег, джангылыкъла. Эресейни эм ариу джерлерини бири Теберди шахар 140 джыллыкъ юбилейин белгиледи. Тебердичилеге, аланы къонакъларына тюрлю-тюрлю спорт оюнла той-оюн этдиле. Байрамда Джанкёзланы Медина да болгъанды. Теберди шахарны ариу табигъаты, кирсиз хауасы, саулукъгъа джарагъан нызы тереклери республикада джашагъанланы да, тышындан келген туристлени да кесине тартханлай турады. Аты да Тейри берди, Аллахны саугъасы дейди къарачай тилде. Тебердиде кёп санаторий барды. Ары къуру Эресейде болуп къалмайын, тышындан да талай адам келедиле. Чокъуракъ суула, сейирлик Къара кёлню юсюнден эшитмеген бек аз адам болур. Шахарны 140 джыллыгъын да ара паркда той-оюн, спорт эришиуле бла бардырдыла. Биз уже экинчи джыл этебиз Тебердагъа ма быллай байрамны, миллетни джыйып. Сора аны себепли биз тёрт мероприятие этебиз сабийлеге. Анда уллу адамла да келелле, уллу джашла да, къызчыкъла да принимать этелле. Бизде тёрт спортивный мероприятие барды. Къол таш, садакъдан аталла сабийле, андан сора ма армспорт, эки вес барды, до 80 и свыше. Кесибизни мероприятияланы этерге кюрешебиз. Сабийле кёрюрча, къарарча, кеслери именно муну, быллай затны, ол миллетибизде болгъан затны кеслерине алырча. Аны бла не къадар кёп джыйылып сабийле, бек разы болуп участвовать этелле быллай мероприятияларыбызда. Эришиуле сау кюнню бардыла. Алагъа сабийле, уллула да къошула эдиле. Тебердичиле спортну бек сюе кёреем деп къууанадыла байрамны бардыргъанла. Бу чурумну джаратдым мен, Аллах айтса, бизни миллет джашнасын, Къарачай къуру да, къуру да къууанчлагъа тюбейик, къуру да игилик бла, аламат, ауруусуз, чырмаусуз болсун небиз да. Миллетибизге бирлик тилерик эм. Къарангылыкъдан азыракъ болурча, къайдам, аман затланы керирча болурча, Аллахха къайтырча миллет. Аллах излеген, Аллах разылыгъында айланырча. Байрамны эм татлы бёлеги ашхуур этген джерде эди. Былайда хычынла, эт, тишликле эмда уллу къазанда этилген къарачай айранны кёрюрге боллукъ эди. Джыллары уллайгъанла байрамгъа къууаннганларыны бетлеринде билине эди. Иги мероприятие этип тебирегенсиз. Аллах хаманда къууанчдан, хар не затдан, къыйынлыкъладан Аллах сакъласын. Былтыр да келген эк, былтыр да сёлешген эк. Бу уже традиция болуп барады. Ол иги затды. Тышындан келген кёп адам барды былайда. Солугъанла. Ала да кёл салып, андан да кёп келирча боллукъду, Аллах айтса. Не этейик? Сизге, жаш тёлюге, Аллах саулукъ берсин. Биз да, къартла, былай, хар не да игиден иги болуп, не да тап болуп барады, не да тап. Элибизге да игиден кёзюбюз кёре турады да, бюгюн кёп зат жангырады. Хар не да, юйле да иги ишлейле, сабийле да более грамотныйле, алгъынча болмайын, кесигиз кёрюп турасыз. Биз да къууанабыз анга. Тебердиде жашагъан адамла барысы да ишни сюйген адамладыла. Кеслерини сабийлерин ёсдюрелле, ишге жан салып ишлейле. Аны барысын да айтханым, энтда шахар жангыдан жангырып, жангырып, игиден игиге бара турады. Аллах айтса, Россияны ичинде эм иги шахарланы хауасы да, адамы да болур деп ышанабыз биз. Ишни да ишлегенме, пенсиягъа да чыгъып, вот, пенсионер къауумну да, фронтовиклеге да председатель болуп, шахарда да кёп жылланы ишледим. Энтда совет старейшин деп, анга башчылыкъ эте турама. Ёсюп келген тёлюню да игиге юретебиз. Вот, ишни бардырыгъыз деп да тилейбиз къалгъан адамлагъа да. Ну, шахарда да адамланы алгъын Советский Союзну заманында 2-3 айны ишлемесе, тунеядец дейдиле. А бусагъатда уа ишлемей айланнганла да кёпле бардыла. Алагъа шахарда иш керекди. Алай жумуш этерча не завод, не башха затла ачылыргъа керекдиле. Ала бек керекли затды шахарда жашагъанлагъа. Тебердичиле, къонакъла да ашыгъып сакълагъан концерт башланды. Аны аллында республиканы башчысы Темрезланы Рашидни атындан правительствону председателини заместители Сюйюнчланы Мурат бла Къарачай шахарны мэри Орусланы Марат сёлешдиле. Безусловно, Теберда — жемчужина юга России. Обрамлённая горными вершинами и густыми лесами, она, как глоток свежего воздуха, придаёт силы и здоровье как жителям города-курорта, так и многочисленным туристам, которые приезжают сюда погостить со всей страны. Главное богатство Теберды — это её жители, трудолюбивые, гостеприимные, которые бережно хранят и приумножают дарованную природой красоту. А с приходом в город-курорт природного газа, уверен, у жителей появится ещё больше стимула для развития малой родины. Шахарны юбилейине аталгъан къууанч спорт оюнлада хорлагъанланы махтау къагъытла, саугъала бла белгиледиле. Къарачай шахарны жарыкълыкъ бёлюмюню артистлери жыр бла, тепсеу бла жыйылгъан жамагъатны кёзюн ачып турдула. Женкёзлени Медина, Лепшокъланы Алихан, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла», Теберди шахар. Пятигорск шахарда хар жыл сайын да болуучу «Машук» атлы жаш тёлю форум кесини ишин башлагъанды. Бизни республиканы башчысы Темрезланы Рашид жаш тёлюню форумуну башланнганы бла алгъышлагъанды эмда жаш адамлагъа жетишимле тежегенди. Быйыл жыл жаш тёлюню «Машук» деп аталгъан бютеу Россия жыйылыууна наставник бла педагогну жылы деп аталгъанды. Быйыл къалгъан жыллардача болмай, бери бютеу Россиядан 2000-ден аслам адам кеслерини проектлери бла келгендиле. Аланы арасында къуру окъугъан жаш адамла болуп къалмай, жаш устазла, студентле, башха тюрлю усталыкълары болгъанла бла бирге 14 жылдан ёрге къарай, 17 жылгъа деричин акъылбалыкъ болгъанла, сабийле къошулгъандыла. Ма аланы арасында Къарачай-Черкесиядан да кёп къызла бла жашла бардыла. Сёз ючюн, эл мюлкде уруннганла, окъууда, билим алыуда ишлегенле, спорт бла кюрешгенле, къысхача айтыргъа, не джаны бла да джашауну иги джанына бурургъа излеген проект программалары бла келгендиле ала. Сёз ючюн, быллай форумланы джаш тёлюге къаллай магъаналары барды деб соргъаннга, бизни айтырыбыз: джаш адамланы арасында бири иги, бири къарыусуз программала этеледиле. Ала бир-бирлерине сынамны бериуде, окъууда, проект программаланы джарашдырыуда, илмуда, бир-бирлерине болушлукъ бериуде, дагъыда аны кибик кёб заты барды бу форумну. Джайны исси кюнлерин толу хайырландыра, сабан тюзледен мюрзеу джыйыу барады. Къобан районда фермер башчы Ёзденланы Альберт кесини техникасы бла бу кюнледе къылчыкълы мюрзеулерин джыйыб бошайды. Джайны исси кюнлерин толу хайырландыра, сабан тюзледе мюрзеу джыйыу алкъын барады. Къобан районда фермер башчы Ёзденланы Альберт кесини техникасы бла бу кюнлеге къылчыкълы мюрзеулени джыйыб бошай кетгенди. Джерчиликде эртдеден бери да кёб джылланы ишлеб келген Ёзденланы Альбертни бу ишге сюймеклиги да бек уллуду. Артыкъ да бек мюрзеу джыйыугъа. Кесигиз билгенча, мюрзеу ёсдюрюу алай тынч тюлдю. Джерге иги ашау берирге кереклиди. Аны тышында да аман хасылар болмазгъа тыйыншлыды. Битимни хар несине да заманында къараб турсанг, салгъан къыйынынга кёре битим да алыб къууанныкъса, дейди Альберт. Бизде Краснодар шахарда институт барды, Лукьяненкону институту. Андан, значит, мен аладан алама урлукъну, игилерин алама, джангы зат чыкъса, къараб турама, не чыкъды, къалай эт берди, гектардан не берди, къалай берди деб къарайма. Барама, ала бла договор заключать этеме да, сора керек кюнюмде барыб тёлейме, алама. Ну, ол иги институтду, несин да деменгили этеди. Бюгюн ма бу будай аланыкъыды. Алексей штаты. Вот, энтда аны алама, иги кёргюздю быйыл кесин, аламат. Вот, энтда аны алама, дагъыда башха тюрлю джангыларындан да алыб кёреме. Ну, ма аладан алабыз. А нартюхню, бизде нартюх барды, российский сортла барды. Ну, суу атханы, неменг, сушканг болмаса, кебдириучю джеринг болмаса, къыйынды. Ол себебден, ну, мени барды кебдириучю. Ну, урожайда да азыракъ береди да, сора мен, ну, 5, 6, 10 джыл бир сортну салама. Пионер салама, американский неме. Къайдам, Лимагрен деб барды, французский, аны салама. Ну, табылады бюгюн. Багъасы багъады, а урлукъ табылады. А чюгюндюр урлукъну уа, ол да немецкийди. Но бизникиле барла, то шекери азыракъ болады, то урожайы азыракъ болады. Бизникиле меннге, ну, мен юреннгенме да ол бир урлукълагъа, немецкийлеге. Аланы алыб къояма къачдан, джаз салырча. Вот. Багъасы да, урожайы да, шекери да иги болады да, ол мени иги къууандырады. Джыл сайын да Ёзден улу иги танг кесек джерге урлукъ атыучанды. Андан алгъан хайыргъа кёре келир джылда урлукъну себеди. Альбертни биргесинде къарнашы, агроном Ёзденланы Руслан да Альберт бла бирге мюлкню айнытыугъа кесини уллу юлюшюн къошады. Ма бу этген, сейд этген сортубуз Алексеич, урожайы 60-70 центнер, бек иги, третий класс. Всё хорошо. Быйыл къалгъан джылладан эсе Альбертни алгъан битими орта тергеу бла хар гектардан 50-60 центнер болады. Джерге салгъан башха урлукълардан да иги танг кесек битим чыкъгъанды. Нартюх, шекер чюгюндюрю, чёплеу, дагъыда башха битимле иги ёсгендиле. Къралдан поддержка келеди бизге. Болушады кърал, Министерство сельского хозяйства. Значит, будай сдавать этсек, хар килограммгъа 2 сом береди. Гардош, элитный, иги гардошну алып, урлукъ салсакъ, аны да иги субсидировать этеди. Урлукъ элитный, арпа, будай, не алгъаныбызны да, аны да субсидировать этеди. То есть, ма, къагъытланы беребиз джаз. Бюгюн алдым эсе къачда, джаз береме къагъытларын. И джаз меннге ачха тёлейди кърал, субсидировать этеди. Аны тышында банк кредит береди, 5 процентге техникагъа, ишлеге. Вот, ну, техникагъа 5 джылгъа береди, 3 джылгъа, 5 джылгъа, къалай бирге десенг алай. А неме, ишлеге 1 джылгъа береди. Ну, мени банк бла игиди да чотум, историям игиди, сора любой кюн мен банкдан ачха алыргъа мадарым барды. Алгъан къыйын эди. Бусагъатда учуз неме болса да, бир кюн бир учуз заманын да кёргенбиз, багъа заманын да кёргенбиз. Тамбла иги боллукъ деп турсакъ, оказывается, тюнене иги эди, а бюгюн къыйынды да. Аны да тёзебиз, аны да чыдайбыз. Аллах айтса, бары тап боллукъду. Бизни ишибиз да керекди да, ашарыкъ, ашарыкъ керекди. Бюгюн, тамбла, бирсикюн, сора ол ашарыкъ керекни биз ёсдюребиз, урунабыз, къарайбыз. Мындан ары да, Аллах болушса, бир затла бола барабыз. Керти да, джерге джан салып, иги къарагъан адамны джер да къууандырады. Альберт алгъан хайырны тюз джартысын техниканы запчастлары бла, отлукъгъа, ишлеген адамланы хакъларына береди. Аны тышында да пайлары болгъанлагъа юлешеди. Топчаланы Ахмат, Савенко Оля, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Саркъытланы Алан бла Гузоланы Алим биринчиле болуп, къарачай тукъумлу ит Басхан Парий бла Минги тауну башына чыгъып, рекордха тыйыншлы болгъандыла. Энди аланы атлары тарих китапха алтын харифле бла джазыллыкъдыла. Къарачай-Черкес Республикада Юбилейный посёлокда джашагъан Саркъытланы Аланны эртдеден бери да бир мураты болгъанды. Ол муратына джете, тарихде биринчи кере альпинист Гузоланы Асхат бла Алан къарачай Басхан Парийни Европаны эм мийик джерине, Минги тауну башына ёрлетгендиле. Бу проект бла Алан бла Асхат джыл мындан алгъа кюрешип тебрегендиле. Къарачай таза тукъумлу Басхан Парийни да дженгил сайлап къоялмагъандыла. Балкарец Асхат тенгибиз эмда карачаевец Алан тенгибиз. Андан джокъду сейири. Эмда карачай-балкарский волкодав Басхан Парий. Алай болса да, Минги тауну башына 5621 метр мийикликге чыгъып, джашла да, ит да рекорд салгъандыла. Аслан да, Алан да бу ишге сынамлары болгъан адамладыла. Минги тауну тёппесине биринчи кере чыкъмайдыла. Алай болса да, ит бла биринчи кере чыкъгъанлары себепли, иги хазырланыргъа кереклисин ангылагъандыла. Къайдан тюшюп келебиз, билемисиз? Ма былайы Минги тауну арасыды, седловина. Ол бир вершина, а биз ма бу вершинадан тюшюп келе турабыз. Басхан Парий таулада айланып тургъанча, уллу сынамы болгъанча, ёрге бек аламат баргъанды. Барыбыз да ангылайбыз, бир терс атлам, биргесиндегиле да, кеси да джардан кетерге боллукъ эдиле. Алай а ала салыннган борчну бек джарыкълы тындыргъандыла. Адамлагъа тюрлю-тюрлю затла, кийимле керек эселе, ит бла чот къыйыныракъ болгъанды. Алай а не тюрлю сынамны да кереклисича ётюп, Басхан шагъатлыкъ этгенди, къарачай атла, чибинле, къойлача итлерибиз да эм кючлю, эм тёзюмлю, эм джигитле болгъанларына. Бу джумуш рекордланы китабына Минги тауну башына биринчи чыкъгъан къарачай тукъумлу ит Басхан Парийни аты джазыллыгъына ишегибиз да джокъду. Итни тукъумун кёргюзтген къагъыт эмда Асхат бла Аланнга кинология аралыкъдан махтау къагъытла бла саугъаланнгандыла. Аны бла да къалмайын, Къабарты-Малкъар альпинизм, скалолазение эмда тау туризмни федерациясындан да Гузоланы Асхатха, Саркъытланы Аланнга къарачай тукъумлу ит Басхан Парийни Минги тауну башына чыгъаргъанына, биринчи кере ит чыкъгъанына шагъатлыкъ этген сертификатла бергендиле. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Августну бек исси кюнлери келгендиле, хауаны иссилиги орта тергеу бла 34-36 градусха дери джетеди. Кечеле да 18-20 градус боладыла. Тау районлада иссилик алай уллу болмаса да, кюн ортадан ингирге 21-25 градус болуп, хансны къатдырып барады. Кече да 10-12 градусха дери джылылыкъ сакъланады. Черкесск шахарны тёгерегинде орналгъан элле бла шахарлада кюн ачыкъды. Тауладан ургъан аязчыкъ болушмайды, иссилик 32-36 градусха дери ёрге чыкъгъанды. Кече да 20-23 градус боллукъду. Аны себепли бу исси кюнледе МЧС-ни къуллукъчулары адамланы сакълыкъгъа чакъырадыла.